Pa oa yaouank Pepe 'vije ket arc'hant gwaret hag he da lakaat pichoù da dapout god ha tispenne sec'h kroc'hen ha ferc'he kroc'hen god hag he velo kentañ 'no prenet 'no prenet anezhi gant kroc'hen god. Pa oa yaouank Pepe 'vije ket arc'hant gwaret hag he da lakaat pichoù da dapout god ha tispenne sec'h kroc'hen ha ferc'he kroc'hen god hag he velo kentañ 'no prenet 'no prenet anezhi gant kroc'hen god.